Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih araq ngeraos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wikan Ayu Ting Ting. Ibu, wikan Ayu Ting Ting. Oh. Embe tong wikan? Oh. Ayu Ting Ting makan opak-opak. Nggih. Napi lain? Nggih. Ayu Ting Ting makan opak-opak. Orangnya banyak tapi salamnya kurang kompak. Nggih. Karing sekali, Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dane sami pemuka agama, pemuka masyarakat, pengelingsir, baik lingsir kande usie, umur, lingsir kande ilmu, lingsir kande jabatan yang dewek tiang muliakan dan hormati. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami masih tican sehat wal afiat, zahir batin. Kanden lamun sehat doang nenten atau ndeq naraq afiat, ndeq bau dateng niki. Iya, ampoq pelungguh tiang nunas sehat dait afiat. Lamun sehat niki urusan zahir, afiat niki urusan batin. Lamun sehat rage doang, kan sehat, baruq sehat nike doang teng urusan zahir, sehat rage. Kinyang, nggih, sehat. Laguq lamun afiat ndeq nike, nggih, mangkin sehat rage, bagus wah niki pemedaran atau makannya lahap. Sepiring ampoq, due piring ampoq, senaperan nike serangsang ampoq, ternyate ndeqn afiat, ndeqn waras. Telang akal alias jogang. Tu ton mondok tu madrasah selah kalas. Nggih. Iya, ampun penting afiat niki. Nggih. Sehat wal afiat. Jadi tiang pelungguh sami sehat rage, sehat akal, sehat ati, solah. Insya Allah tao jauq diriq berkumpul leq majelis saq solah. Lamun rage doang sehat, ndeqn afiat, ndeq araq, iniq nae niki melangkah juk taoq saq maksiat. Naudzubillah. Pelungguh tiang berada di tempat saq solah, berada leq taoq saq bagus. Berada leq taoq saq mulie, berada di taman sorga, berada di kebun surge, mangkin pelungguh dengan lengkaq pelungguh sampe niki, taoq takaq niki berubah jari kebun surge. Timan saq yaq menteri, timan yaq presiden, yaq boyaq am niki belum tentu jari kebun surge. Laguq lamun pelungguh hadir yam ngaji, taoq takaq niki jari kebun surge. Timan Pak Jokowi dateng mangkin niki, ndeqn belum tentu jari kebun surge. Tapi karena kerauhan pelungguh, taoq takaq niki jari kebun, alhamdulillahi rabbil. Salawat teriring salam kehalipaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, dengan harapan, dengan doa, tiang pelungguh sami mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal. Nurge sami jamaah yang dewek tiang muliakan dan hormati, tiang pelungguh sami dalam kesempatan niki berkumpul silaturahim eleq sopoq taoq yang mudah-mudahan dengan sebab niki tiang pelungguh sami berkumpul marantas saq ngiring eleq dalem surge, eleq dunie sampai dateng akhirat. Karena napi tiang pelungguh pada kesempatan niki pulih rezeki. Rezeki niki ndeqn napi beras doang. Ibu, rezeki niki ndeqn napi beras doang. Lamun yaq rezeki niki berupa beras doang, tiang yakin jok rage pelungguh bedoe doang beras timaq-timaq naq segelas to gede. Nggih, laguq ternyate ndeq nike doang rezeki. Lamun kepeng doang teparan aran rezeki, mane-manen 1.000 bedoe pelungguh sami, tarik yang hadir maupun saq nenten hadir bedoen beras. Lamun yaq beras doang aran rezeki. Lamun yaq kepeng doang yang paran rezeki, Bapak Ibu yang kami muliakan dan hormati, pelungguh saq rauh, pelungguh saq hadir melinggih melungguh niki, dait saq ndeq hadir niki pade entan bedoe walaupun araq 1.000. Tapi rezeki dengan saq beromboq pahalen, rezeki dengan saq tampunan dosen sebab lengkaq, rezeki dengan saq tican ilmu sebab kerauhan, ndeqn selapuqn tican tao hadir. Mo pelungguh sami alhamdulillah. Nggih, rezeki saq meringan langkah belengkaq. Rezeki saq lingan langkah sampai niki. Karena napi? Pelungguh sami demen belengkaq baruq leq gedeng niki, tampunan dose ndeqn bine maraq entan daun gero saq tegerik. Begerapakan dose. Bilang saq lampaq along dose bande niki. Jari ndeq naraq yaq tebande jari. Nggih, kan iye istilah tiang pelinggih, dose bande manin. Nggih, emben bedose, emben bebande tiang. Sere berat. Nggih, sere berat tiang. Dengan sebab lengkaq pelungguh, dengan sebab telapak cokor pelungguh, ampure maraq terus kasar. Lampak naet niki. Bedoe lampak naet? Coba, coba boyaq. Dure-dure sang daraq. Nggih, nah, lengkaq pelungguh niki, telapak cokor niki. Ngambil lengkaq. Napi base niki? Anu, telapak kaki. Aka-aka, aki-iki. Napi jari? Nah, lengkaq pelungguh sami niki tang pulih pertame satu langkah nike, satu lengkaq nike tang pulih pelungguh sami tegerik dose niki. Begerapakan ndeqn bine maraq entan daun gero niki saq tegerik dose tang. Belengkaq malik, belengkaq atau ndeq baruq? Belengkaq. Bacuan araq ngeranjang. Nyelontak lengan jendela ande. Ah, nggih, ndeq tao melaut tumpah laut. Memontor, nggih, ente tong geleng montor. Nggih, pire jake lueq lengkaq dateng niki. Nggih, sempat tusul niki leq masjid. Nyeget ngaji nunasan, Ustaz. Anu laguq beleq, anu montor kaduq niki. Ah, geleng montor, no, wah ndeq ente tong geleng montor, pire haq lengkaq, timaq am gading montor. Lamun yaq lampaq, laun burung am dateng niki. Nggih, jaoq dengan dateng niki wah bubar. Nggih, nah. Terus lengkaq pelungguh selanjutnya, sami jamaah yang tiang muliakan hormati, adalah napi aran niki, beromboq pahale. Araq jari bekel. Iye rezeki saq luar biase. Yang tidak semua orang mendapatkan rezeki itu. Lamun kepeng, lamun beras, ya insyaallah yang hadir, haq rajin, saq ndeq rajin, saq males, saq abot, bedoen doang. Laguq rizki bertambahnya pahala belum tentu dengan niki tao mesang langkah jok taoq saq ie temiaq beromboq pahala. Pelungguh sami alhamdulillah orang-orang istimewa. Nggih. Kembeq endet? Ampuk matur orang-orang istimewa taq. Kanden pelungguh sami niki adalah tamunya Allah dan Rasulnya. Saq undang pelungguh bukan panitia, bukan bije niki saq undang pelungguh, tapi Allah dan Rasulnya, undangan spesial dari Allah. Lamun dengan tundang jok taoq saq khusus VIP. Wah keruan taoq niki. Nggih, oh, hotel kamar wah keruan, aran VIP, pesawat doang beda, langan sugul doang beda. Yang bek matur, lamun niki undangan spesial pelungguh sami, baum hadir mangkin. Apa hadiahnya? Pertama, pengampunan Allah. Hadiah saq kedue adalah bertambahnya pahala, bekal tiang pelungguh sami. Tiap lengkaq itu ada tambahan pahala. Lalu yang ketiga, tiap lengkaq niki hadiah dari Allah adalah tangkat derajat. Piran derajat niki? Lemaq leq akhirat. Karena dengan-dengan saq wah ninggal niki, dengan-dengan saq bejulu ninggal niki, ie ampun melek tulak irup malik. Nggih, sengan saq wah wikan ruen pahalen lengkaq niki luar biase. Sehingge napi saq mun melet siq dengan saq sampun ninggal dunie, melet tulak malik, melet irup malik, adalah lampaq menuju majelis ilmu. Hadir leq majelis, mbe kayun em pelungguh, mangkin em yaq hadir atau lemaq lamun wah ninggal dunie? Araq due bejawab, berarti melen mati doang lueq-lueq ni. Mbe kayun pelinggih, Ibu, mangkin em hadir atau lemaq lamun wah tesolatan leq masjid? Topo. Menike keluin wah 10 bulan ngaji, araq wah tulak mayit no congo keti ngaji. Lamun araq pelai pelungguh. Ie mun melet siq dengan wah ninggal niki. Begitu besar nilai langkahnya. Semua tiang pelungguh. Karena ndeq habisan waktu untuk niki. Sehingga celah-celah waktu niki, oleh sebab niki satu anugerah yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk pelungguh tiang. Napi pahalen lengkaq saq sampe dateng niki? Lebih solah pelungguh sami melinggih dan paham satu perkara itu lebih baik daripada pelungguh sami solat 1000 rakaat sembahyang sunat. Ah, meniki kelueq kance tampure dani jemaah laki, jemaah bini, araq wah sembahyang jangke 1000 rakaat, meniki kelueq kance. Araqan. Oh, padet menu. Yang masih kuah. Nende naq jangke sembahyang sunat 1000 rakaat, Bapak Ibu yang kami muliakan. Sembahyang terawih sekali setahun bulan Ramadan. Niki banin ngojek belen masjid. Banin ngojek belen santren to liwat telu masjid lelo terawih. Yuk kejok lim terawih no side, tebalin ndeq naraq terawih menu aran, laguq kelampan setum imam kuni. Kembe ente lain palet, jet, unin ja. Aran no becat, jadi dolin unin. Enggak anton monya dolin, masih demen tetena. Nggih. Ampuq ayat niki anak alhakumut takatsur. Dait kulhu enggak. Lamun maq tena anak aluh-aluh jaq kelampan setum unin jamaah. Saling nginti, ai jari imam ni unin de. Mun napi lagi miaq tena jangke sejus. Wah, ndeq tao niki lain suasana Madinah. To Mekah, Bapak Ibu, mun nike jaq juru mati ndeq engkah. Memang tempatnya yang berbeda. Mu sempat tekadu niki leq sopoq masjid. Kebetulan dengan liwat ruen. Nggih. Mu kebetulan demet sembahyang Isya. Nggih, mentelah. Namun kebetulan deke tak taon kecendue. Mu sementara leq masjid niki sampun tumuman. Sebulan yang lalu, bulan Sya'ban, tumuman bahwa Ramadan tahun niki salat tarawih tiap malam satu juz. Nggih, berarti sampai tutuq khatam Quran sebungkul. Sepakat jamaah, berarti jamaah saq dateng salat tarawih sampun wikan muq tahan yaq nganjeng. Nggih, muq araq dengan niki mentelah due, muq tiang milu, tulit tak tarawih coba saq beluan, betahan amun niki. Tau-tau eleq deke tek niki demet wah mauq due rekaat. Napi unin, demet assalamualaikum, assalamualaikum, bepisi dit batur, beleq suare. Salaq tot mentelah ni, uni. Kembeng kena salaq tot mentelah. Ndeq wah dengah ayat mentiu ni. Panggaan mendengah dengan Alhakumut Takatsur kulhu, Wal Asri kulhu, Wailul kulhu, Alam Tara kulhu. Muni napi ni, ndeq wah dengah ayat tot meni uni, uni. Mu salaq tot mentelah uni. Demet mau empat rakaat, assalamualaikum, salam. Wah telang. Salaq taun mentelah. Pelih uni niki. Nah, niki, mau baru niki dengan saq melinggih, dengan saq istiqomah ngaji, paham sopoq perkare ilmu niki lebih solah daripada dengan sembahyang sunat 1000 rakaat. Itu hadiah yang luar biasa. Nggih, angkaq ie entan matur tiang leq bale pengajian Rebu jam 11. Ie entan tiang matur, silaq jamaah kanggo mah libur ngaji. Jelo Sabtu melumbar jok aiq mual nike Batu Tambun hingga Zohor jam 3 sampai jam 4, kanggo melibur. Jelo Senen kanggo melibur, jelo Selase kanggo melibur, jelo Rebu kanggo melibur. Nendeq wah ngaji sekejelo maupun kemalam seminggu niki. Nendeq wah hadir jok majelis taklim kanggo, laguq adim tao gentiin sembahyang sunat 1000 rakaat. Berembe? Wah, ndeq tao angkaq lengkaq niki mut pelueq silaq. Alhamdulillah. Niki satu hikmah yang luar biasa. Sehingga niki hadiah tiang pelungguh. Dan nike jari bakal tabungan pelungguh tiang leq akhirat. Nggih. Muq sampunan tebae tiang pelungguh sami. Nggih, yaq tunde-tunde satu kebaikan. Kanden halakal musawwifun, celake dengan-dengan niki yang menunda-nunda sopoq kebagusan. Sampun amaq basane lemaq. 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 Dimin dateng jelon, lemaq. Dimin dateng, lemaq, lemaq, lemaq. Nendeq em saq tesenjuluq siq malaikat maut. Sampunan pelungguh tiang ngaq belemaq-belemaq. Nggih. Kendeq belemaq-lemaq. Kebaikan niki nen bau tetunde. Karena nendeq saq tesenjuluq. Lamun tah lemaq, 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 jangken meninggal burung entau. Kendeq kene lemaq. Sampunan pelungguh tiang menunda-nunda kebaikan. Sampunan pelungguh tiang menunda-nunda ketaatan kepada Allah. Karena kita tidak tahu batas umur pelungguh tiang tetaq tegading. Nendeq sampun amiaq base kene kapan-kapan tok yaq pacu. Nendeq saq kain kapan em tekelah mu selesai. Kain kapan. Nggih, nendeq tunde-tunde niki, kebaikan niki. Dait pelungguh tiang, ade saq ngiring pelungguh sami niki, ade saq termasuk dengan saq beruntung, dengan saq aget, adim tao jarian empat, antare saq empat eleq tiang pelungguh. Tapi pesan nasihat, kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, wala takun khamisan fatah. Kun aliman, base, jari ke dengan alim. Nggih, nasihat nih. Jari dengan alim, dengan saq berembe, dengan saq bebeng nasihat. Saq tao yaq peritoq ajat nasihat, yaq tao peritoq ajat salaq kenaq. Nggih. Nah, niki saq kanggo, saq nenten kanggo, saq kanggo, saq ndeq kanggo, saq wajib, saq halal, saq sunat, saq haram. Araq peritoq ajat, kun aliman, jari ke dengan alim. Lamun ndeq tao niki, au muta'alliman. Jari dengan saq mondok, saq nuntut ilmu, berajah eleq pondok-pondok pesantren, perajah agame. Laguq kan mangkin pelungguh sami meniki umur meniki jaq ndeq naraq dengan yaq terimaq mondok. Silaq bae melumbar ya topan, ndeq tekanggoq siq Datoq Padil, wan toaq. Nggih, am lumbar jok Kerarang, yaq mondok, nggih, niki Sundak, ndeq tekanggoq siq Datoq Sundak. Wah lingsir. Nggih, mbe-mbe lumbar ndeq tekanggoq mondok, wah ndaraq gigi. Nggih, oh berembe meno. Pertama kun aliman, jari dengan alim, ndeq tao jari benasehat, jari meritoq ngajah. Au muta'alliman, jari dengan mondok, kan araq kanggo. Napi jalan? Au mustami'an, jari dengan saq dedengah pirengan pengajian, endeng simaq pengajian. Mustami', mustami' niki ngendeng, nyimaq. Nggih, lamun tao nulis, nulis. Lamun tao ngerekam jarian isiq rekaman niki doang, jaq jari. Nggih, kadang-kadang tajah doa baruq napal, ndeqman pasang sandaq, apu nin baruq. Oh ni, langsung lupa. Lamun neng kembe-kembe, berkah tetep pulih, pahala tetep. Nggih, nah niki. Nah niki sami jamaah, sekalipun pelungguh sami niki nenten araq mau dengah sama sekali. Sepi wah pendengah ndaq araq. Laguq hadir, pernah ditanyakan sama seorang syekh niki. Ada seorang niki ia gedok ampura. Ia gedok sama sekali, ndeq araq mendengah. Layar sentuh. Ndeq HP doang layar sentuh kan. Manusia masih lueq layar sentuh. Nggih, mun ndeq tegoren ndeq. Mun lalo ngaji bilang jelo Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, ia araq doang pengajian. Muq julu doang ngeleq. Laguq ndeq naraq mendengah. Ha, niki. Bengaq murid-murid syekh niki. Mbe-mbe tom ngaji tuan syekh, ia tetep hadir doang, ha, ndeq bedengah niki. Muq sekali majar jok batur. Apa tekeleleq siq dengan laun netuq goreh tekah uni. Adin hamilu. Adin hamilu ngeleleq dia. Jari dia main araq dengan ngeleleq ja tekepang bayah nun. Jengkul, wah, wah, uni terus. Muan tebeleng siq tukang goreng. Dengan wah selesai ni mah, ha, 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 dah uni. Dengan oleq ni masih ngeleleq, lupa tegoreng siq tukang goreng, lalu meneq tukang goreng. Muq teketuan ni siq syekh niki, teketuan jok syekh niki, nunasan tuan syekh bahasa murid. Begitu rajinnya seseorang ini. Laguq ndeq naraq mun dengah, kira-kira araq ndeq mauq. Kan ndeq naraq mun dengah kan? Laguq, oh, doang, eleq julu. Napi base tuan syekh ni, mai menin takaq jawab, base. Lalu dipanggillah. Berembe entan tejawab tang. Tebeng ember sami jamaah. Ember niki, nggih, ember dait tebeng timbaq. Timbaq niki jari timbaq, jari saiten niki peraras. Wikan peraras, peraras ya maksud. Ah, peraras niki ia penoq siq kotoran. Lumut, wah bereng, pokok peraras letaq gati. Muq ni, ne ukuran niki tau tukul niki, det tau melinggih paling laun, umpama niki, ia tau lengkoq. Lalu ke timbaq kaiq tu, muq pire-pire mauq ndeq kah pikir mauq ndeq tendeq, yang jelas ndeq maq tau mauq isiq anu ni, isiq peraras niki. Ndeq taq tau mauq aiq. Laguq mbe haq bau madeq, yang setitik, yang anu perta kan entan leq ti anu ember ni, ie pokok searaq nitik. Berembe, nggih, Tuan Syekh, air mun jauq anu peraras niki, lalu nimbaq. Leto late niki tang maraq dengan sai. Nggih, oh, leto late niki. Nggih, tau demen nimbaq mancen haq dateng atas kan bihaiin. Nggih, mancen saq pelai jok tau ember tiang tais. Tepertak-retak, goyone araq madeq. Pelai malik kanak niki. Nggih, begitu tiang dari pagi sampai yang nonang jelo tame waktu zohor. Sampai yaq tame waktu zohor muq sogol Tuan Syekh niki. Berembe araq mauq, nggih niki baik. Konen. Sermin ruen ember. Lelah ambase. Lelah. Terus napi jawaban beliau? Coba kita peraras ti base. Tebait. Oneq kenyekem saq ndeqman kadu peraras seni berembe rue. Ie kotor, penoq, isiq lumut, raok, pokok ie remong gati. Mun ani berembe keadaan peraras ti? Bersih, ndeqn bine maraq peraras baru. Apa artinya? Timaq ndeqn araq mauq sama sekali, timaq ndeqn araq entan dengah, bersih zohir batin dengan saq congoken. Paham? Baun jelas ni. Zohir batinnya dibersihkan oleh Allah. Karena kembe? Karena setiap kalimat, setiap nasihat niki adalah nur pembersih zohir batin setiap insan manusia. Ndeqn bine maraq Allah Ta'ala saq pentun ujan, eleq taoq saq gersang, tumbuh subur, ie kayen jiwen manusia. Sehingga lamun pelungguh tiang 40 jelo nenten araq nasihat agama mu terimaq, dikhawatirkan sede atin manusia. Naudzubillah. Oh, pelungguh sami jo. Alhamdulillah. Sampai Nabi, nggih, napi aran niki tiang pelungguh sami maraq baruq niki, entan tican kemuliaan yang luar biasa. Nggih, oleh sebab nike sampunan tiang pelungguh sami, yaq tunda-tunda kebaikan, yaq tunda-tunda kebagusan eleq diriq tiang pelungguh.